Jishu Khristawui mingli rāzangkahaiya shitkasangabing nathum saikorali hakkhamahā zimiksho, kala okathui ahopvana khayāshida mayonda khaleiya zimikshowui ringkaphā salam miluishitdalei. Rilāk eina ithumli ngatangkhamiya, morei raopam eina kanshokkhamiya Proho Jishu Khristawui mingli ringkaphā salam sādalei. Khayāshipailāk kahaiya iwui church wui yaokahoma, kala church serverbing, kala rākazip kahaiya shitkasangabing kachunga ningshi. Phākhamatai, aman kasaka pung atamna da khuilaga, pam hili khanganingna. Zimiksho hiva, ithumli ngatangkhamiya, kala ithumli huikhamiya zimikshona. Kala ithumli raopam eina leida khalei pam chiwui eina chihokhamiya, khalāmida ithumli ningkhānkhamiya zimikshona. Khangachee pam eina, kala vaikashi kakhayang, kala morei china kuinamlaga leida khalei, manglā kalaga leida khalei pam chiwui eina chihokhamiya, huikhamiya, ngatangkhamiya, hakmahāmeithui kaja, ithum Vareshiwui mirinli mibingna masamphang khangayao apam kala pung atamlāka kaji hi nathum saikorali shākhi sāngai. Good Friday zimiksho hili, kakhanang kachotbing, kakhanang chotda, manglā sifada, phasāli ngasaida leida khaleibing, i khalattawui, na khalattawui phasāli darkar kasā china, okathuiwui morei pamli ringhaoda, nana sākhangai, kala ina sākhangai, vākhangai saikora chili, iwui ningkachāng china yuilaga ringda khaleibingwui vang, zimiksho hi ithumwui vang khamataiya zimiksho akhana. Phasāli kazāda, manglāli kazāda, preigahar chinaongarā mamashittheila leida khalei, chinaongarā kaikaklaga, mi khayum ot sālaga, ava avā leikashi maleirala leida khalei zimiksho hi ithumwui vangna. Good Friday zimiksho saikorali chingri kahai. Kala Good Friday zimiksho hiva, na iwui wuklungli kharitta otphun phungda khalei ngavā katā zimiksho ngasāserranu kaji hi hāngngai. Ngathor pung atam hitharan, ithum Jishu Khristali kathāda yansai khala, Jishu Khristali kathāda shaothat khavai sākhala kaji ithum Bible li kapā atam tharan tharzā eina thei. Jishu Khristali, ali shaothat khavai khangarān kasā hiva, aja ngathor khangarān kasā maningmana. Ngathor thakthuilaga yangkashibingna, kala konung chili mungda khaleiya Pilate bingna, governors bingna, high priest bingna, bichar kasā hiva ngathorli maningmana, aya achonthang zimiksho eina, ali phāshang phātālaga, yunshang yuntālaga, Jishu Khrista Nazarethwui awungwui awunga chi, Jihudiwui awunga chi, kali leikhala da phāshang phātālaga, ali mirin sāshimān khavai khangarān sāphok haowa. Leikashiya rāzangkahaiya shitkasangabing, imaram Tangkhulnaobing, kala leikashiya church li leida khaleiya, zingkum thingthing okthuirāda, Varivarāwui kathara tui pārāda khaleiya shitkasangabing, ngathor pung atam hitharan Good Friday kaji hiva, na iwui vang phālāk kahaiya, na iwui vang kashungmeithui kajiya zimikshona da shānkhui ngasakngai. Jishu Khristali shaothat khavai mi kachungkhana sākashi raimibing china ali kharomshang kharomtai, kala matailāk eina ali sākhangatha, leishilāk kahaiya awui sākhangathābing china ali ngayurshang yurtai. Ana okathuili tamchitheilaga, hi kaphāna, hi kashina kaji Varivarāwui tui ithumli yirmi chitheiya. Kala hi kaphā kho, hi sālu, hi kashina, hi masālu, akha eina akha leishingaroklu, Varivarāwui tuili ngacheelu, khamashung khangarong chi angayung shikhuilu da tamchithei zatmamānlaga, khanaowa zimiksholi ali otsakrumda khaleiya, ali khongkhai ngarumlaga, zārumda khaleiya, mangrumda khaleiya sākhangathabingwui ngachaili ali hathaoda, kala ali yansai khavai, ali manglā khui khavai khangarān thuklāk eina sāhaowa jida. Jishu Khristali awui manglā sāshimān khavai, awui leishilāk eina ngathor ngazin, ngayurshang ngayurtāda sāda khaleiya rao akhana ali hathaoda. Ngathor pung atam tharan, ithumwui kathara Bible li, Jishu Khristana chiyākha ithumwui vang leishida, morei pam eina ngatangshokmihai sālala, ngatangshokmi khavai, ana thangthangli ithumwui vang seihā sāda, ithumwui vang ngachonmi sālala, awui mashitlāk kahaiya sākhangatha Judas kaho hina ali rāhathaoda. Akhava kachungkhali, government chiwui akhavabingli ngayurlaga, kala high priest bingli, Herod Antipas na khamunglapai, high priest Caiaphas na khamunglapai, athumbingwui mangāli, hanga shimli thānkālaga, Jishu Khristali phayat phokhaoda, Jishu Khristali khayon kali leikhala kaji mi kachungkhana phāshang phātai. Awungabing zangda, kala akhavabing zangda, Rome sorkarwui mi kachungkha rāda, awui khayon hi kali leikhala da phāshang phātai. Kala Jishu Khristawuili khayon hi maleilāk sāthumana jida. Jishu Khrista hiva khamakhao makhaleiya, tharzari kahaiya Jishu Khristana jida. Varivarāwui naomayarana jida. Kala Avāva Manglā Katharawui naomayara sāhaoda, a hiva khayon maleilāk sāthumana jida. Kachungkhana ali khayon phāshok khavai sāi, kha maleithuwa, makhalei chitheitheilaga awui sākhangatha china ali hatkhavai sāhaowa. Ali manglā khuikhavai sāhaowa, sāthatkhavai, tukkhuilaga yangkashi pāngli horsangkhavai thuklāk eina khangarān sāhaowa. Makaphā makhayāwui plan chi ungshungkhavai sāhaowa. Judasna awui yangkashi Romeli leida khalei sākashi raimibing chi khuiphungda Jishu Khristali tukkhuikhavai ngarānhaowa jida. Jishu Khristali matukkhui chaoranglakha, Jishu Khristana awui sākhangathabingli, kala leikashiya shitkasangabingli, Jishu Khristana khanaowa sāda, okathuiwui otram ngathakapai, ina nathumli ngayur pamki kachi atam kupser haira, ina nathumli hāngmathinki kachi hāngmathinser haira kho, leikashiya ivānaobing. Arui pung atam hiva, ithum khangapak atamna. Arui pung atam hiva, ithum akha eina akha hamsang khangarok atamna. Leikashiya ngasotnaobing, leikashiya iwui thikashurabing, rākazipserlu da Jishu Khristana kazikhuilaga, phākachichat zimiksho, makānkhamiwui zimiksho, Passover zimiksho hi Jishu Khristana mayonmida. Jishu Khristana mayonlaga, arao saikorali, Jishu Khristali otsakrumda khalei manglā saikorali hokhuilaga, makānkhamiya phazat chi khuirumma. Makānkhami phazat khuirumhailaga, Jishu Khristana khi hāng, ithum arui okathuili mangayur pamluimara kachi Jishu Khristana tuingashit sāi. Makānkhami Passover zimiksho kupchamhailaga, khanaowawui tuingashit, Avāva Varivarā, Manglā Katharawui ming singda, ina nathumli hi kahāngna kachi, Matthew chapter 26, 27 chili kapā atam tharan ithumna samphangda. Jishu Khristana phākachichat, drakhā theira khamang, kala hina iwui ashina, hina iwui asāna da, hi eina iwui ashi hili mahornamlaga, Varivarāwui tuingashit hi, ina ashi hili, kala iwui asāna da khamui chili, drakhā theira chili, ana tuingashit sālaga, phākachichat zimiksho khuikahai. Chi kupchamhailaga, Jishu Khristana kaphungli seihā sākhavai vāthuihaowa jida. Jishu Khristawui sākhangathabingli ngayurlaga, seihā sākhavai vāthuihaowa jida. Khavā atam tharan, ana seihā sālui, sālui chi, Jishu Khrista malung ringlāk haowa jida. Khangachee khangacham china awui ningli rāsamphanghaowa jida. Awui sākhangathabing chotnā haoda, chāngnā rem eina pamhaowa. Peternala Jishu Khristali matheimana, matheimana da hathaowa jida. Awui konung chili leida khalei miyurbing china ali rākhangahān eina, kala mayara shanao ngalāvabing china rākhangahān eina, a khipākhala i matheimana kachi Peterna panglāk eina ali hathaoda. Peterna ali matheimana kachi mathālāk eina tharzā eina hathaoda, hānghaoda. Thāhilala Jishu Khristana rālaga ali ngayurda khaleiya, seihā sārumda khaleiya awui sākhangathabingli, nathum khiwui vang hiyākha chothaokhala se, khiwui vang hiyākha chāngnā remhaokhala se kachi Jishu Khristana athumli hanlui hanluida hāngluishitta. Atam chang chili, leikashiya Jishu Khristali otsakrumda khaleiya Judasna ngayur kharā sākashi kapanga raimibing ngayur rālaga, raimibingli Judasna kahāngva, ina ali vāsamphang khare, ina awui maisorli vāmayurlaga, ina ali vāmakakhui atam tharan, ina ali samphang khare mipā chi, na vātukkhuilu kachi Judasna athumli hāngmathinmi. Hāngmathinmihaoda ana vālaga Jishu Khristali, Ojā, nawui mirinli chingri hairanu kachi tuiyār hi hānglaga, raimiwui pāngli horsangmihaowa. Ngathor pung atam hitharan, Good Friday zimiksho hiva, na iwui vang thikhamina, na iwui vang morei pam eina ngatangkhamiya zimikshona kachi hi machuk ngasakngai. Zimiksho hiva malung ringmeithui kaja, kala ringphāmeithui kaja, kashungmeithui kaja zimiksho akha ngasādalei. Leikashiya rāzangkahaiya ngasotnaobing, Jishu Khristali shaothat khavai khangarān kasā hi zimiksho akhali khangarān kasā maningmakho. Ithumna Jishu Khristali khuisangki kachi phaikar hiva thangthangli Varivarali seihā sālaga ithum Varivarali khuikasang mirin hi ringkhavai sālāksa kachi hāngngai. Ithum aja ithumwui topic hili, Good Friday hiwui topic hili, the ultimate sacrifice. Khanaowa sāda phakaphayā, hakmahāmeithui kachiya, kashungmeithui kachiya, kala ngachee ngachamlāk kahaiya, mangā shong atazan maleilui kachi, mikumo ithumbingwui mirinliva, nawui mirin hina ngachang haira, na maringluimara, okathui hili rālaga khaksui akhashimang rākasuina, nawui mirin achana ngachang haira, nawui vang khipānakha ngachonmi khavai, kanmi khavai maleiluimana, pangshap maleiluimana, hina khanaowa kho kachi chi, Jishu Khristana ithumli tamchitheihai. The ultimate sacrifice kachi atam tharan, khanaowawui mirin, kala kashungmeithui kachiya, hakmahāmeithui kachiya mirin hiva Jishu Khristawui pāngli lei. Jishu Khristana ithumli demonstrate sāchitheiya. Iwui mirin hithāda okathuili, okathui rālaga, nathum saikorawui vang aja zimiksho ina thikhami hi, iwui phasā hi, kala iwui manglā hi, phaphayā khamina. Phaphayā khami hili ashee kazang, kala phaphayā khami hili iwui phasāla manglāla tongchaoda, fully paid, completely, tharzā eina katonga haokaphok kala azing tāshungda, akhala maleiluimana, nawui vangna da phaphayā khamiya zimikshona kaji Jishu Khristana ithumli tamchitheihai. Varivarawui Manglā Kathara, kala Varivarawui naomayara, khalumma naomayara hi, ithum okathui pamli, ithumwui vang chihorāmiya. Ngathor pung atam hitharan, Jishu Khrista hiva perfect kasā Varivarawui naomayara lāka. Jishu Khrista hiva kashungmeithui kaja, shat makakā, tharzā kahaiya Jishu Khrista ngasālāka kaji ithumna theikhuiya. Jishu Khristana hili ultimate sacrifice kaji atam tharan, awui mirinliva, khanaowawui mirin, Jishu Khristawui mirin, avāvawui makali awui manglā hamsangra kaji atam tharan, okathuiwui ningchuk mamachukluimana, okathuiwui kaphaning mamachukluimana, kha ana mangā shong Varivarali vāsamphangki kajiwui ringkaphā kakahao chili machuklaga, ina yuihaira, okathuili ina phainai sāhaira, okathuili ina ngatangkhamiwui mirin samphanghaira kajiwui ringkaphā mangā eina awui phasā manglā chikatmi. Hebrew chapter 10 verse 10 li, atam akhali Jishu Khristana ithumwui vang chikatmi kahai, Jishu Khristana ithumwui vang mi saikorawui vang akashida phaphayāmi kahai china shappada kapi kahai samphanga. Hebrew chapter 10 li, atam akhali Old Testament atamli, yao eina, khunu eina, kala yur ngatei ngatāda sacrifice sālaga, nawui morei chi pheomipai sāi da khuisai. Nawui makakashung, nawui sāyon vāyon kahai saikora chi sacrifice sālaga, chikatmilaga, phaphayālaga, pāngmon kharebing china phaphayālaga, nawui morei chi chithāda pheolaga okthuisai. Varivara china nawui morei pheomihaira da shākhi sālaga ringsai. Kala Old Testament atamliva kachāma tuingashit chi mayonlaga, nawui vang kala morei sākahaibingwui vang offering sālaga, ngatei ngatāda chikatlaga, na i kathākha kathara pamli zangpaira khala da phakaphayā otsin chi khuikāsai. Sā china, kala vānao china nawui vang phaphayālaga, nawui manglāli, nawui moreili, Varivarawui kathara pamli kathāda zangpaini khala kaji pāngmon kharebing china chithāda phalaga okthuisai. Jishu Khristana New Testament atamli kachāma tuingashit chiwui eina kathara tuingashit onngasaklaga, khanaowa zimiksholi leikashiya rāzang kahaiya, nathum katongawui vang, ithum saikorawui vang, iwui ashee hina, kala iwui asā hina, nathumwui vang chikat khamina. Iwui phasā manglā hi nawui vang khamina kaji cross tungli ana shākhi sālaga, ithumwui vang pāng taramlaga thimiya. Ngathor pung atam hitharan, ithum saikora machukluishitngai, kala machukngasakngai. Romans chapter 5, verse 6, 7, 8 li kapā atam tharan, mikumo hi atam akhali morei phungda leisai. Na hi kala i hi morei phungda leilakha, Varivarawui leikashi, kala Varivarawui lumashan khami mangā eina nali huimiya, nali kanmiya, kala nawui vang thimiya kaji Romans chapter 5, verse 6, 7, 8 li kapā ithumna samphanga. Ngathor pung atam hitharan, Good Friday kaji eina, zimiksho hiva ringkaphā zimikshona, kala kakhanang kachot zimiksho maningmana da kahāng hi khiwui vang khala? Leikashiya shitkasangabing, Good Friday kaji atam tharan Jishu Khristawui ava, Jishu Khristawui avā, Jishu Khristali ot sāngarumda khalei ngalāva mayarabing, sākhangathabing malung ringlāk haowa jidai. Yangkashi pāngli horsang khami eina, Jishu Khristana sitkamahui kala kachot kachāng khāngda khalei chi mayangrarthumana jida. Ali shaothat khavai khangarān kasā hi ava avābing khananglāk haowa jida, chotlāk haowa jida. Jishu Khristali aja ngashun pung atam hitharan cross tungli khangkāra, hokthāngra kaji athum theihaowa jida. Yangkashi pāngli horsang haora kaji ava avābing theihaoda malung ringlāk haowa. Ali torture sāda khalei, ali kakhāng mida khalei, ali kachot kachāng mida khalei chi theilaga ava avābing malung kharing hāngkhavai maleithumana jida. Nawui mirinli, kala iwui mirinli, na preiva, na kala nawui nagahara, nawui naongarābing mawon sāthuihaiakha machuksang khavai maleimada. Mithit atam machālākla mawon sāthuihaiakha, yangkashi pāngli horsanghaiakha, kala atam apam machālākla shimānhaiakha, malung kharing hāngkhavai maleimana, machuksang khavai maleimana. Ngathor pung atam tharan ithum machukluishitsa. Kathara Bible hi mathālāk eina kapā atam tharan, iwui ningli sākazak kachungkha leiwo, malung kharing kachungkha leiwo. Ina okthuirālaga iwui mirinli samphang kahai, kala iwui mirinli ina khāngrā kahai chi machuklaga malung ringlāk haowa. Ringda khalei hi Varivarāwui vang, kala ringda khalei hi Proho Jishu Khristana ili sāchitheihaoda, ili athishurshap khavai da kharingna wo. Kha kongluilui hao, kha mashur kharā atam rāhao, tuingashit kakai atam rāhao, thāilala Varivarāna nawui vangna da iwui kharit da otphun hi ngavātā mamānlaga kashurna wo. Leikashiya ava avābing, nawui mirinli kachot kachāng kachungkha samphangda lei. Nawui mirinli makhāngkhar cross phungda lei. Naongarāwui vang eina ava avā preikharni leikashi makhaleiwui vang eina, naongarā ava avā leikashi mangarumkharwui vang eina kakhanang kachot kachungkha phungda lei. Aja zimiksho hiva Jishu Khristawui ava avāna phungda khalei cross hiva, kala Jishu Khristana khāngda khalei phungda khalei cross hiva makhāngkharar, ashee ngayilaga, okathuili maishimeithui kaji cross phunglaga, kakhanang otphun hi phunglaga kazatda zimikshona. Ngashun pung atam hiva yangkashiwui pāngli Jishu Khristali shaokafolaga, ashee ngayilaga bichar kasā atamna. Thāilala ithumwui vang morei pam eina ngatangmi khavai, ina yuiphalungra kaji Jishu Khristawui wuklungli tuingashit sāi. Avāvawui tuingashit chi makai khavai a nganingsing haowa jida. Avāva kayākhana shimkhurwui vang khanangda lei do? Jishu Khristawui avāva sākhangathabing china Jishu Khristawui vang kayākha phaninglākla se? Jishu Khristawui kaphaning hi ithum okathui ahupwui vang, moreiwui vangna. Nathum iwui manga eina kharing samphangphalungra, nathum iwui manga eina nathum ngatangkhami kaho chi samphangphalungra kaji Jishu Khristana ithumwui vang kharit da otphun chi khāngkhami zimiksho chi arui pung atam hina. Varivarāwui naomayarana ithumwui vang thikhami hi pailāka, kala thuklāk kahaiya, machuklaga mamachukvākharar ithumli khuirāmiwo. Ningli phaninglaga maphaningvākharar, yanglaga mayangvākharar, machuklaga kakhalat matheivākharar, Jishu Khristawui hakkhamahā ot chi ithumli sāchithei. Ngathor pung atam hitharan, the ultimate sacrifice, khanaowa sāda ithumwui vang phukphayākhami, khanaowa manglā chihokhami kaji hi na iwui vangna. Tuikui hili ngahiaolaga unconditional love kaji hili, tuikui hili kala chiwui the ultimate sacrifice kaji hili hakmeithui kajiya, kala khanaowa zimiksho, khanaowa manglā chihokhami hili ngahiaolaga ithumna machukrumki kaji tuiyār akhamang hiva unconditional love na. Katang makhavaiya Varivarāwui agape love chi hili kahāngna. Jishu Khristana cross kaphung chila tekmateilāka. Jishu Khristana na iwui vang tuingashit sālaga, hina iwui asāna, hina iwui asheena da ithumwui vang shākhi khami, hi tengkot hiwui eina manglu, hiwui eina ngayarlaga khokkha yangkasālaga nathum ringrumlu da mikahai chila khamataiya akhana. Saikora hili hakkhameiya, saikorawui ngachaili, ultimate sacrifice wui ngachailila hakkhamei hiva unconditional love na. Agape kaho, Varivarāwui katang makhavaiya, Varivarāwui hakmahāmeithui kajiya leikashi. Nana yonhailala, nana mashunglala, nana masārarlala, nana themlāk eina, thangmeilāk eina, kashunglāk eina okthuisālala, nana chamsālala, nana kachungkha khangui khalāng ot sāhaisālala, Varivarāwui leikashi, thāda leikashi, lumashan khami leikashi hi, hina hakmeithui kajida. Unconditional love kaji atam tharan, Romans chapter 5 verse 8 li hānghai. Hili tekmateimeithui kaji maleiluimana. Na iwui vang thikhami hi khiwui vang thikhami khala se? Khiwui vang eina Good Friday hi mayonhaokhala sei. Varivarana leishi kachang haida khamayonna wo. Varivarawui naomayarali ithumwui vang leishina haoda, iwui naomayara amanga, katei maleiluimana, kala katei rākhavaila maleiluimana, amang kho da ithumwui vang chihorākhami. John chapter 3 verse 16 li, awui naohonaotong, akhamang kachi, khani makālui kachi, akhamang leishilāk kahai naomayara chi ithumwui vang okathuili chihorākhamina wo. Hili chihorākhami khiwui vang khala chi atam tharan, unconditional love kachi hi Bible li tharchā eina kapā samphangda. Agape love, katang makhavaiya. Nana yonhailala iva pheomira. Nana kashunglāk eina zatlala iva nali leishi, nali leishiching kho kachi tuiyār hi ithumna kapā samphangda. Leikashi kachi atam tharan, leikashi hiva nawui khayon kayākha leilala pheomishappi jida. Nawui makakashung kayākha leilala chimishappi jida. Preikharni mangarumra sālala, chinaongarā kaikalka ringsālala, leikashi leikahai atam tharan chimingarokshappi jida. Chingri kahai hi leiya jida. Jishu Khristana ithumli leishina haoda, ngathor pung atam tharan, okathui Vareshi saikorana aja zimiksho hiva Good Friday na. Aja zimiksho phāmeithui kachi zimikshona da mayonda leida. Shimkhur kachangkhat Jishu Khristawui vangva, kala ava avābingwui vangva, okathuili chotmeithui kachi, khanangmeithui kachi zimiksho ngasai. Kha Jishu Khristawui kachihān, Jishu Khristawui shitkasangva, i rāluishitra, kala i ringshokluishitra. I ringkashok atam tharan, shitkasanga saikorawui chikhur chi khalāshok haora, chikhur chi masai haora, shitkasangabingla i ringkashok atam tharan ringshokser haora kachi, kachihān chi leihaoda, Jishu Khristava wuk makhanangmana jida. Jishu Khristava malung ringsālala, i Varivarawui tuingashit chi ungshung phalungra kachiwui manga eina a ringphai jida. Ava avābingna kachungkha chāna khananga, thāilala, katang makhavaiya Varivarawui tuingashit chi na iwui vang ngaranmihaida lei kachiwui vang eina Jishu Khristana khi hāng, the seven I am da hānghaida khalei, kala Jishu Khristana tuiyār shini shida hāngda. Cross tungli pamda leilakha, khanaowa khaksui mangachangranglakha, awui leikashi hakmahāna haoda, kashungna tekmateina haoda Jishu Khristana ithum morei kaphunga shitkasangabing, morei kaphunga raopamli leida khaleiya ithumwui vang Jishu Khristana khi hāng do. Avā Varivara, athumna matheimada kasāna, athumli pheomihaolu, athumli chimihaolu, athumli khayon ot, athumna yonhaisālala, ina pheomishappa, athumna nguihaisālala, iva ya chishappa kachi Jishu Khristana vaoshoka wo. Jishu Khristali kathur ara, drakha ara chi mimanga, kachai einala runglakha, ashee kala tara manatlaga, longtai, ngayitai jida. Matthew chapter 27, 26 kapā atam tharan ithumna tharchā eina kathei samphangda. John chapter 19 wui verse 28 eina haophoklaga, azing pāda shum makha, Jishu Khrista kathāda thikhala, Jishu Khristali kathāda tukkhuilaga ali bichar sākhala kachi katonga maisai eina kapā samphangda. Cross tungli khangkālaga leida leilakha, Jishu Khristana shenglāk eina kahāng, kakapik kakhayang tui mamatuiluimana, ina kachangkhat eina nathumli kahāngna. Wuiyali leida khaleiya phama kasāva, khali kasum mi khani chi, Jishu Khristana kahāngda, ina nali kachangkhat eina kahāngna jida, truly kajida, mashun makhuina nani nathumli kahāngna. Khiwui vang, Jishu Khristana chili kahāng, ili ningkhangateiya, ili khuikasanga mi chi, ina kazing wungramli, katang makhavaiya ram chili ini ngayur pamra kachi, leishilāk kahaiya, katang makhavaiya tuingashit chi, rao akhali ana shākhi sāda. Kakathumali, Jishu Khristana ali khanangda chotda yangda khaleiya avangarābing, ali sākhangatha, ali otram ngathada khaleibingli, nathum iwui vang wuk makhananglu, na khalattawui vang, nawui naongarāwui vang malung ringthalu, nawui naongarāwui vang machukthalu kachi Jishu Khristana hānghaida. Kala Jishu Khristana chi hāngmamanlaga, cross tungli leida leilakha, Jishu Khristana awui asheeli, kala awui phasāli ngayi katā hi chungna haoda, khamā kachi hi chungna haoda, awui ashee thenghaowa. Kala tara thāda ngayitai da hāngda khalei, ithumna kapā atam tharan, white blood, ashee kacher hi longshok haowa jida. Chi thenghaokada phasāli rikachang kaho hi rāshung haowa. I thirst kajida, i rachang haira kachi atam tharan, Jishu Khristawui mirin ngachang nanai kachi atam rāshung haoda, a hi Avāvawui mangāli, Avāvawui pamli vākhavai ngarān haowa jida. Jishu Khristali cross tungli hokkathang hi pung akhawui vang hokkathang maningmana. Atam kasāngkhali pung khani kathumwuila maningmana. pung 6, pung 5 cross tungli hokthanglaga, ali kasāng kachithāda torture sālaga, ali chotngasaklaga, khangngasaklaga, cross tungli pāng taramlaga hokthanghaowa. Aja zimiksho, homhāmeithui kajiya, mirinli chotmeithui kajiya, kala cham malāmeithui kajiya, Jishu Khristana ithumwui vang thikhami hi, ithum Varewui mingli thuklāk eina khamachuk darkar sāi. Jishu Khristana iwui vang thikhami hi khiwui vang khala kaji question kasā darkar sāi. Khalattawui wuklungli yangzanglaga, khiwui vang eina, iwui moreiwui vang eina Jishu Khristana hiyākha khayākta, hiyākha khamazanlaga, miwui mangāli, chānreili ngakhunshang, ngakhuntālaga, phātoplila tuksang kashi, hangapamlila ngakhunvā kashi, Pilatewui mangālila ngakhunvā kashi, khayon maleilala, iwui mirinli, kala ina mili khayon ot masālala khiwui vang ili hiyākha torture sāmihao khala se. Jishu Khristana iwui vang khiwui vang eina hiyākha chotngasakhao khala kaji chi machukkhui ngasakngai. Leikashi rāzangkahaiya shitkasangabing, Jishu Khristana ithumwui vang thikhami hiva ringphālāk eina mathimimana. Golgotha kaho apam, Calvary kaphung chili, khangkālaga cross tungli hokthanglaga sākathat kaji hiva khamathā ot maningmana jida. Rome sorkarna cross tungli khangkakā kaji hiva, maishimeithui kajiya mibingli, kala khayon ot kasā mibingli cross tungli hokkathangna jida. Chānreili, shongfa pheili, kaphunglala ara alung kachang kaphungli mahokthangmana jida. Yarui saikorana theikapai apam, kala mibing naoshinao khararnaobingnala, mavareshibingnala yangrālaga theikapai apam chili, Jishu Khristali khamahong eina hokthangna jida. Na iwui vang khiwui vang eina Jishu Khristali hokthang ngasakhao khala se. Jishu Khristana iwui vang, kala nawui vang khiwui vang eina chakka cham malāda thimihao khala se kaji chi machuk ngasakngai. Khiwui vang do, ina sāyon kahai, ina vāyon kahai saikora chi, zimiksho pung atam hitharan, Jishu Khristana ili leishikhami manga eina lamo, Jishu Khristana iwui wuklung hi yangzanglaga, ina masāke chilala sāhao, ina morei masāluike chilala sāhao, thailala Varivarāwui leishikhami manga eina, Jishu Khristana chihorākhami lamo kaji chi theishingkhui ngasakngai. Avā avā kachungkha, yaron ngalā kachungkha, naongarā kachungkha Jishu Khristawui thikhami zimiksho hi phap makatā kachungkha leihaowaide. Tangkhul ngaleili, kala ithum kathem thangkhameibing, kashāng khareibingla pai, kachām khangaibingla pai, shitkasang sāda leida khaleibingla pai, Jishu Khristana thikhami Good Friday kachiwui kakhalat makathei kachungkha leihaowaide. Na iwui vang thikhami hi cham malālāk eina thime kaji mamayāngaithuihaide. Jishu Khristali cross tungli pāng taramlaga hokthang kahai, ashee ngayi tākahai chi mamayākhangai zanghaowaide, kala makhuikasang zanghaowaide. Khiwui vang eina khala kaji atam tharan, Jishu Khristawui thikhami iwui wuklungli mayāchaowe jisi chiva, Jishu Khristana iwui vang morei pam eina ngatangkhamine kaji zimiksho hi iwui vangne da mayāsi kajiva, kakai kakakla maleisāmaraomane. Leikashina pemthu pemtailaga okthuisāmaraowe. Mi khayum otsak, kala mi sākathat otsak maleisāmaraomane. Akha eina akha leishingaroklaga, chumingaroklaga, khapān rampān mathālāk eina, kala ning khayang kasālaga, semkālaga okthuisāmaraowe. Varivarāwui wungram semkālaga ringsāmaraowe. Tangkhul ngaleili church kahak kachungkha sākahai. Varivarāna ithumli ngashit kahai mung, ngashit kahai chi masāthuakha, Jishu Khristawui leishikhami, cross tungli thikhamiwui kakhalat matheithuakha, church kahak kasā kahailala achonga sāhaipai. Manglā makazanga church ngasāhaoda, thangkha mathangkhava, khorumshim hi leingaphung ngasāhaipaide. Jerusalem temple li Jishu Khristana kazang hiva khiwui vang do, sāmathākhavai kazangne. Jishu Khristawui khorumshim leingaphung ngasāhaode. Tangkhul ngalei, Tangkhul leihali leida khalei churches bing, kahak kahak sākahaida khalei, thangkha mathangkha Varivarāli malaikahai atam tharan, iwui manglāla achonga sāhaipai, iwui wuklung achonga sāhaipai, church la leingaphung ngasāhaipai. Khorumshim mangasāluila, church kachungkha chi leingaphung ngasālaga, leilonkhavai sālaga, okathuiwui ringkaphā, kala okathuiwui sākhangai vākhangai, shanvai chonvai ngavailaga, khorumshim chi leingaphung shim ngasāhaipai. Jerusalem la chithāi, Jerusalem li leida khalei, leisāda leida khaleibing, Jerusalem li Jishu rākakān eina khi hāng do, ithumli kanmilu, ithumli ngatangmilu, ithumli huimilu da vaode. Sākakhaninga, phākakhaninga, Pharisees, Sadducees bing kachungkha china vaode. Khiwui vang, cross tungli thimi kahai, cross tungli, kala cross wui manga eina tamchithei kahai chi athumwui wuklungli makhuisangthumana. Arui ngathor pung atam hitharan, Jishu Khristana ali torture sākahai, ali sipkasā, kala ali kakhang kachot, maikashi mirin mikahai chi khipākhawui vang maningmana, na iwui vangna. Good Friday zimiksho hiva, ina atam akhali nguida zatsālala, atam akhali ina malaga zatsālala, shanao ngaisālala, kashunglāk eina maringrasālala, zimiksho hiva ithum machukkhuilaga Varivarali hankhaung atam ngasāngasakngai. Jishu Khristana khanaowa zimiksholi cross tungli leida leilaga, John chapter 19 verses 30 li hithāda hāngda, cross tungli kasāngkha kangayuilaga hokthanglaga, ana tuiyār kahāngva, ngachang haira, kup haira. Aja zimiksho hi eina leikashiya ivānaobing, nana phaphayā kasā, nana sacrifice sākasā chi masāluilu. Makaphā makhayā marei marāwui otsin chi masingkaluilu. Makaphā makhayā morei china nali manarlākaranu. Ajawui eina thuida nawui vang ina ngatangshokmihaira kho. Nawui vang ina phaphayāmihaira. Khanaowa sāda iwui phasāla manglāla nawui vang chihokhamina kaji, "It is finished," jida. Ngachang haira, hina kup haira, hili lāngda maleiluimana, hili lāngda phaphayā khavai katei maleiluimana, hili lāngda Messiah katei marāluilākmara kho, hili lāngda Varivarawui naomayara katei marāluilākmara kho. Imanga, "It is finished" kaji cross tungli ana tui ngashit thi sālaga, khaksui ngachang haowa jida. Jishu Khristana kahāngva, khanaowawui mirin chi kup haira, iwui manglā Varivara nawui pāngli khamina. Iwui manglā hi nana khuimilu kaji, cross tungli ana tui hi matuilaga, kuimashun zangda thihaowa jida. Kuimashun zangda thikahai hi, na iwui vang thikhamina. Unconditional love wui vang einana. Khipānakha, mikumo ngasotnao sālaga khipānakha, awui ngasotnaowui vang eina iwui phasā manglā chikatmiki kaji, chikatmi kashapa mi maleimana. Okathuili ain mayonlaga sacrifice sāda khalei mi kachungkhawui vang nana thimihaoki machirarmana. Kha okathuili Rome sorkarna mungda khalei, Egypt ngaleili leida khalei, Israelnaobingwui ngachaili leida khalei miyur saikorawui vang nana phaphayāda khalei, ashee shoklaga phaphayāda khalei chi, phaphayāda khalei chi masāluilu, aja hina khanaowa kho kaji Jishu Khristana hānglaga thihaowa. Ngathor pung atam tharan, Jishu Khristana cross tungli thimikahai hiwui mangā hiva, unconditional love wui vang einana, the ultimate sacrifice tangda khalei hi, khanaowa manglā chomida khalei hi, kala khanaowa phaphayāda khalei, ashee ngayi tāda khalei hiva khiwui vang khala kaji atam tharan, Jishu Khristawui leikashi, katang makhavaiya leikashi mangā eina kho kaji chi mamalai ngasakngaimana. Leikashiya shitkasangabing, Jishu Khristana ithumwui vang thimihaokada, ithumva hamsang katheiya, surrender sālaga, Varivara nawui pāngli iwui manglā hi mikasangna. Jishu Khristana manglā mikasang chithāda, iwui phasāla manglāla Proho nana kasāna, nana khuimilu da, ngathor pung atam tharan, Jishu Khristali chān khangazek, Varivarali chān khangazek hi khamataiya akha da. Nawui iwui wuklung hi Varivarali hamkasang hi khamataiya akha da. Tangkhul ngaleili, Vareshi akhawui ngachaili, leikashi makhaleiwui vang kakai katek rākashokna wo. Kala ithumwui mirinli hamkasang kaho hi, surrender kaho hi, hamsang kahai, yonhaira, i nguihaira da, athumwui mangāli, Varivarawui mangālila, mikumowui mangālila marāhamsang katheiwui vang eina kakai kakā kashokna wo. Khanganang hi khaleina wo, kathāna khangapai chila chiwui vangna wo, mi sākathat makhangachee chila chiwui vangna wo, iva pangshap leiya, iva khangam kharena, kala iva tui kasingana, Varivarawui mangālila mangacheemana da ava mi khayum otsak sāya wo, kakai katek chinaongarā leikashi makhalei otsakla sāya wo, preikhani ngapak khavaila sāya wo, khiwui vang, i yonhaira, admit masākatheiwui vang, surrender makhaleiwui vang, Vareshi kachungkachāna i mashunga, i kashunga da ringhaoda, aja ithum pungapāda leida. Hamkasang makhaleiwui vang da. Jishu Khristana khikha makhaninga morei kaphunga pāng chilila, khikha makhaninga priest bingwuilila, Pilatewui mangālila, i kakashunga mirinna thālala, i khayonna sāda, ina cross phungda khalei hi morei kaphungbingwui vangna da, mayāda cross tungli hokkathangna wo. Mamayāsāsa kajiva, cross lila makāsāmara da. Makaphā makhayā sākashi raimi, Romewui sipaibing china shaoda khalei china a nganurkāra da. Hamkasang mirin hi Jishu Khristawuili lei. Chimi kathei mirin hi Jishu Khristawuili lei. Varivarawui naomayarawuili leikashi hi kashunglāk eina lei. Chi honkam eina Jishu Khristana ithumli tamchithei kahai hiva, nala iwui kasā khavā thāda, nala iwui kazā khamang thāda kashunglāk eina sāphalungra kho. Pharisees bingwuili kashungmeida, kala henmeida, mathāmeida, i Jishu Khristawui kasā thāda sālu da hāngda khalei chi hiwui vangna wo. Khanaowali, Jishu Khristana cross tungli thikhami hi khiwui vang khala? Cross hina na iwui shongfana, cross hina na iwui shakkhina. Vareshi ithumbingwui vangva cross hina adachānna, kala cross hina ithumwui haophok khavaina jida. Nawui manglā khangasā atam tharan, cross hina nawui shongfana, cross hina nawui katang makhavaiya, kathilila yuikahaiya, kala katang makhavaiya mirin, katang makhavaiya kazing wungramli vāpam khavaiwui shongfana jida. Cross hina proof na jida. Jishu Khrista kali thimi khala? Jishu Khristana khamashung khangarong justice sākhami chi kali sāmi do? Hanga shimli sāmila, kala nawui ramli sāmila, nawui shimli sāmila, church li sāmila? Shimkhurli Jishu Khristana thimi kaji shakhi khami chi, na preiva, na gahara, naniwui ngachaili kathāda sāmi do? Vareshi Tangkhul ahupwui, Vareshi sāda khaleibingwui vang Jishu Khristana thimihaira kaji chi, nawui shimli thimilākla, nawui chinaongarāwui ngachaili hina thimihaira kaji kathāda shakhi sā do? Cross hina shakhi sāda. Cross hina ithumwui shongfana jida. Cross wui manga eina nali huikakhuina, nali ngatangkashokna, morei pam eina nali kankashokna jida. Israelnaobingli rao pam eina chihokhami chi khiwui vang do? Varivarāwui leikashi, Varivarāwui katang makhavaiya, hakmahāmeithui kaja leikashi manga einana jida. Jishu Khristali chihohaolu, Jishu Khristali rao pam eina chihohaolu, yangkashi pam eina ali khalāmihaolu da kachungkha chāna vaoda. Thālala makhalāmimana wo. Phama kasāva, phatop shimli kasāngkha narkahai ali, Barabbas kaho ali chihomi khavai kachungkha chāna ngakaoda. Jishu Khrista makhayon makhaleiyana. Thālala cross wui manga eina shakhi sāmida. Nawui vang ina thikhami kho, nava khali kasā sālala, morei phunglala, nawui vang ina thikhamina. Shakhi hi hi kho kaji cross tung hili yangchinglu kaji ithumli kathara tuili hānghaida. Varivarāli makhuikasanga, Jishu Khristali makhayangwui vang church kharam kaikakta khalei maningmalasa. Good Friday mayonchinga, kala Easter Sunday li mayona, Palm Sunday li mayona. Varivarāli shitkasanga ithumbing awui vangna da kaphā tuila matui. Pharisees bingla chithāi, Sadducees bingla Varivarā leiya kaji, Jishu Khrista lei kaji pao shāi wo. Pharisees bingla Good Friday na, Palm Sunday na kaji theiya wo. Ringshokluishitra kaji theiya wo. Thālala wuklungli malei kaji, thālala ningli khangachee malung kharing, kachangkhat phap matā kaji, theishing makhuithu kaji, cross hi khilāk khalasa, Jishu Khristana ashee ngayi katā chi khiwui vanglāk khalasa kaji chi athumwui wuklungli makhuisangrarthuda. Okathuiwui ringkaphāli, okathuiwui lumkhalaoli zathaoda. Rome sorkarwui ainwui athishurda, kachāng kachida, kala zingkum kachida, phatop shim eina khalā khami, mi avavali khalā kashok zimiksho sāhaoda, Jishu Khristali khalāmi sika, kala phatopli leida khalei mibingli khalāmi sikhala da, machuklui machukluilala, Jishu Khristali makhalāmila shaothathaoda. Yangkashi, phama kasā, khali kasā, makhangatun otsak, mi a chili khalāmi wo. Khiwui vang do? Jishu Khristali shaokathat chi khiwui vang khalasa kaji, na iwui wuklungli thuklāk eina machukngasakngai. Morei sāda, ina masāluikhe, ina mamangluikhe, ina mangaruiluikhe, kaliwui phasāna sākhangai hi, mikapawui phasāna sākhangai hi makhāngrarmana wo. Na ina sākhangai, na ina ngaruikhangai, kaliwui wuklungli chakkashi machukda khalei hi, plan sālaga ungshung khavai khangarān kasā hi kapai maningmana wo. Ringphāna kachidala vei. Moreina rurlaga leida khalei, moreina kuinamlaga, moreiwui otphun phunglaga leida khalei, ringphāna kachidala kashikwui vangva. Kashikwui vangva ringphāna kachidala. Na ina khalila ringphānai wo. Ina khangarui ot kasāla ringphānai wo. Kala chamlaga miwui ot vākhangapai, tui singlaga khangam khare pamli pamlaga, yangkateolaga ot kasā hila ringphā kachidala. Mi khayum otsak kasā hila ringphā kachidala Tangkhul ngaleili. Kala makaphā makhayā Vareshili, Vareshi otsak sālaga kapam hila ringphā chidala. Morei kasā hiva ringphāi wo, ringphāi. Kha athei mamathei kachi. Kha morei kupcham mailaga, awui kachot kachāng cross hiva makhāngrar kachi, ringkaphā hi tangkahaidala vei, ringkaphā hi mangāshong mazatvāpailui kachi, Jishu Khristana ithumli hānghaida khalei hiva kachangkhatna theishingkhuilākla. The ultimate sacrifice, khanaowa sāda iwui manglā chihokhami hi, khanaowa sāda iwui ashee chihotālaga, ashee ngayilaga cross tungli phaphayā khami kachangkhat nawui wuklungli theishingkhuilākla kachi machukkhui ngasakngai. Ngathor pung atam tharan, Jishu Khristana cross tungli thimikahai hi khiwui vang khalasa, unconditional love hi kachangkhat iwui wuklungli zanglākla. Kala breaker niwui ngachaili kachangkhat leikashi leilākla? Chinaongarāwui alungli leikashi hi leilāklāsa, theishing kakhui leilāklāsa kaji machukkhui ngasakngai. Cross hi khiwui vang do, leikashi manga eina thimikahai khiwui vang khalasa kaji chi machukkhui ngasakngai. Good Friday zimiksho, nawui manglāli kala iwui manglāli ringkaphā maleila leida khalei, ina chotchāngda khalei, iwui morei otphun phungda khalei saikora ngavā katā zimiksho ngasāngasakngai. Kala ngasālāksa chi hāngngai. Kala ram ngalei hili leida khaleiya shitkasangabing, kachichāwui cross phungda leida khaleina. Kachichāwui burden, kachichāwui otphun phunglaga leida khaleina. Kaikhana ngavengda, kaikhana ritda, chara tālaga khānglaga phungda khalei kachungkha lei. Mi khipākha morei otphun maphungmana chi mangavāmana. Okathui morei pamsāhaoda, na iwui cross, kala na iwui otphun, na iwui shongza ngatei ngatāhaoda, kharing kharak hili Jishu Khristali mahamsangakha, Jishu Khristali mayangakha, na iwui mirinva atachan maleiluimara. Na iwui mirinva atachan hiva chotmeithui kaja, ringshimeithui kaja, Jishu Khristali chotkhameiya atachanva samphanghaora kaji kathara tui ngashitli ngashithai. Jishu Khristali yangchingda awui leikashili thikashura, awui leikashili okthuikakā, kala awui leikashi manga eina semkakā kharam ngasāngasakngai. Matailāk eina na iwui manglā hi, na i khalatta Varivarāli machuklaga seihā sālaga, zimiksho hiva Varivarā nana iwui vang thi, nawui naomayara chihorāmida thikhamiya zimikshona da mayāngasakngai, theishingkhui ngasakngai. Saikorali Varivarāna somiranu. Amen.